Azul fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid i d-yettwalin lawan-a. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen s wahil ajdid di tedwilin imu neqqar Lqahwa n talwit, Lqahwa n Dda Qasi. Akken nuɣ tanumi, nkeččem-d akka ar ɣur-wen s ttawil-agi umaṭṭaf neɣ n tilivizyu. Tanemmirt-nwen mi tesreḥbem yis-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ daɣen tikkelt nniḍen, ass-agi yella gar-aneɣ gma-tneɣ Lyas Brahim. Akken tettwalim, donc, Brahim akked Lyas, i wen-d-iniɣ aslama-nwen. Azul fell-ak, ay Arezqi. Ass-agi ad nemmeslay, ad nawi yiwen n sujet ɣef tmezgida. D acu-tt tmezgida? Amek i d-tebda? D anwa i tt-id-ixedmen? Ayɣer i tella tmezgida? Neɣ tamezdayt akken s-qqaren wiyaḍ, l'église. Uqbel ad nebdu, ma ihwa-yawen, lhedra ɣef waya, yella gar-aneɣ daɣen gma Samir, gma Ɣilas, Sufyan, tanemmirt-nwen, wid i yellan dagi. Ad s-neǧǧ i Samir ad icnu, ad ɣ-d-yawi yiwen n ccna-agi, lḥemd i Sidi Ṛebbi, imir ad nuɣal ad nehder ɣef wayen-agi. Ẓriɣ anwa i f ttekleɣ, ẓriɣ anwa mi ssawaleɣ, ẓriɣ anwa i s-yumneɣ, Sidna Ɛisa i ṭṭfeɣ, deg webrid i sqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Sidna Ɛisa i ṭṭfeɣ, deg webrid i sqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Ẓriɣ anwa i f ttekleɣ, ẓriɣ iwumi ssawaleɣ, ẓriɣ anwa i s-yumneɣ, Sidna Ɛisa i ṭṭfeɣ, deg webrid i sqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Sidna Ɛisa i ṭṭfeɣ, deg webrid i sqeɛdeɣ, ur ɣelliɣ ur ttmaleɣ. Ẓriɣ anwa i f ttekleɣ, ẓriɣ iwumi ssawaleɣ, ẓriɣ anwa i s-yumneɣ, kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Ẓriɣ anwa i f ttekleɣ, ẓriɣ iwumi ssawaleɣ, ẓriɣ anwa i s-yumneɣ, kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Kul ṣṣbeḥ ad t-ḥemdeɣ, tameddit ad t-cekkreɣ, d netta kan ara ɛebdeɣ. Tanemmirt a gma Samir, tanemmirt ay Ɣilas. Ken-ibarek Ṛebbi, ibarek wid i ɣ-d-ittwalin lawan-a, teslam di ccna-agi, yeqqar-ak, ẓriɣ ɣef i ttekleɣ, ẓriɣ s wi s-yumneɣ, d netta kan i d ṣṣeḥ, netta kan i d tidet, waki d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d win i nettbeccir, d win i ɣ-iselken, i iselken tirwiḥin-nneɣ, yefkan tudert n lebda, yefka-yaneɣ-tt baṭel, mebla ma neɛteb, mebla ma nxelleṣ nekni, ixelleṣ deg umkan-nneɣ ɣef umidag n Gulgulṭa, 20 n leqrun aya. Tikkelt nniḍen, a gma-tneɣ Brahim, ak-iniɣ daɣen tikkelt nniḍen merḥba, nesla-d i ccna-agi igerrez maḍi. Ad Ṛebbi ad tselmeḍ. Akka Lyas. Ma ulac uɣilif kan akka s sin imeslayen neɣ tlata, yiwen d yiwen ad iẓẓal i wakken wid i ɣ-d-ittwalin ad ttubarken s wahil-agi. A Sidi Ṛebbi, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nusa-d ar ɣur-k s wannuz d ṭṭaɛa, i wakken ad nerr lewqat-agi gar ifassen-ik, i wakken ad d-terseḍ ṛṛuḥ-ik fell-aneɣ, i wakken ad tiliḍ yid-neɣ, ad ɣ-teslemdeḍ awal-ik, akken ad nefhem d acu tebɣiḍ ad tqesdeḍ yes, daɣen i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad t-nesseqdec di tudert-nneɣ n yal ass. Ayagi i ken-ẓulaktin s yisem n Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Tanemmirt a Lyas. Ad ḍewreɣ ɣer Brahim. Ad k-d-iniɣ, ass-agi nenna-d ad nehḍer ɣef tmezgida, tamezdayt, akken s-qqaren kra, neɣ l'église s trumit. D acu i d l'église? Akken i bɣiɣ ad d-iniɣ belli l'église, neɣ tamezgida, d yal tameṭṭut, neɣ d argaz, yumnen s Sidna Ɛisa, tsemma ttuselken s yisem n Sidna Ɛisa, argaz-agi d tmeṭṭut, amek ara k-d-iniɣ, agraw n tmeṭṭut, n tlawin tura, nuɣal agraw n tlawin d irgazen yettnejmaɛen i wakken ad beccren akken i d-icna gma-tneɣ tura, ad ḥemden Sidi Ṛebbi yakk ujmaɛ. Tagini, akken yeɛni twala, tagi d l'église n Sidi Ṛebbi. Amin. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mačči d lbâtiment, mais d imdanen yettemlilin, neɣ d atmaten, d tiyessetmatin, d irgazen, d tlawin, i yettemlilin deg uxxam n Sidi Ṛebbi, neɣ deg umkan anda i ttɛebbiden Sidi Ṛebbi, akka? Akka. Akka, Lyas, awal-ik. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wayagi d-yenna gma-tneɣ Ibrahim, d ṣṣeḥ, l'église d atmaten d tiyessetmatin i yettnejmaɛen, anejmuɛ-nni i d l'église. Xaṭer lmeɛna n l'église ansi d-yekka? Yekka-d d awal i yessexdem Sidna Ɛisa yiwet tikkelt di Linǧil n Matta, ixef wis 16, anda taseddart tis 18, anda i k-yenna, yenna-yas i Buṭrus, yenna-yas: "Keččini Buṭrus, ad k-sbeddeɣ d aqerru n l'église-inu." Dinna i d-yeffeɣ wawal amezwaru n l'église. D acu lmeɛna-s n l'église-agi? S tegrikit, lmeɛna-s anejmuɛ, rassemblement. Donc, d annect-agi d lmeɛna-s. Am lmeɛna daɣen n synagogos s tegrikit. Acu synagogos yuɣal qqaren-t i la synagogue, unejmuɛ udayen. Dinna, Sidna Ɛisa yesseqdec awal-agi i wakken ad yeɛnu kan imasiḥiyen. S tidet, yeɛni, tikkelt tamezwarut akka d-tenniḍ akka, tebɣiḍ ad d-tiniḍ d Sidna Ɛisa s yiman-is i d-ibedren awal-agi n tmezgida, mi s-yenna i Buṭrus, d kečč i d aqerru n tmezgida, yenna-yas fell-ak ad sbeddeɣ timezgida-inu, i wakken tizemmar n lmut, neɣ tizemrin n ṭṭlam, neɣ n lǧahennama, ur sɛant ara meḥsub tazmert. Tazmert fell-as, yeɛni akken. Yenna-yas, xaṭer Buṭrus yella d yiwen si 12-nni i d-yextar Sidna Ɛisa. Lmeɛna-s, mi s-yenna ad k-sbeddeɣ d aqerru n tmezgida-inu, yenna-yas keččini a Buṭrus i yellan d aẓru, fell-ak ad sbeddeɣ timezgida-inu. Lmeɛna-s ɣef wayen akk ad d-awin, ad d-fken akk n cchada-nsen, ɣef cchada n ṛṛusul i d-ixtaren Sidna Ɛisa, tbedd tmezgida. Mačči d amdan ad tt-isbedden, xaṭer aqerru n tmezgida d Sidna Ɛisa. Amin. Seg-s i d-yettak kullec, ar ɣur-s i tettuɣal kullec. Donc, d netta i d-yettaken, netta i d-yessawalen i yal yiwen, i yal yiwet, parce que di lḥaqiqa, tkecmeḍ ɣer tmezgida, ad tafeḍ ur myussanen ara irkelli, mačči d, yella ulac acu ten-icerken, ala ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yellan deg wul-nsen. Kul yiwen ansi d-yekka, Sidna Ɛisa i s-d-yessawalen s ṛṛuḥ-ines, i wakken ad t-ɛebden, ad t-ḥemden, akken d tarbaɛt. Amin. S tidet, d awal yesɛan lmeɛna, yesɛan azal meqqren, imi d-tenniḍ d Sidna Ɛisa i d bab n tmezgida, d netta i d aqerru n tmezgida, xaṭer d netta i tt-ibnan. D netta, d lebɣi-ines i wakken ad d-tili l'église, yeɛni mačči d les bâtiments, akken d-nenna, mačči d ixxamen, yeɛni d tiyajurin ibedden, lameɛna d tarwa-s, d arraw n Sidi Ṛebbi i yumnen s Lmasiḥ, i yefkan tudert-nsen, d nitni i d timezgida. Brahim, ma yella kra tzemreḍ ad tt-id-ternuḍ, ini-t-id. Ad uɣaleɣ ɣef wayen i d-nniɣ zgelli, imi ihi timezgida-agi, akka d-yenna gma-tneɣ Lyas, timezgida-agi, ihi, d yal amdan yefkan tudert-is i Sidna Ɛisa, donc, yettwasellek, yumen belli aqerruy-agi n tmezgida, ihi, yella-d d Sidna Ɛisa i d amezwaru, anda d-yenna Jean, c'est Yuḥana, deg ixef amezwaru, yenna-k di tazwara yella-d d awal, donc, ur nezmir ara ad d-nesnulfu lḥaǧa. Ayen merra i d-nufa ass-agi, yella-d di zik, yella-d di zik. Imi ihi, igrawen-agi, mkul yiwen yesɛa, akken qqaren s tefransist, une mission, une mission dans un domaine spécifique, neɣ mkul yiwen, yeɛni, Sidi Ṛebbi yewwi-t-id ar tmezgida i wakken ad iqdec. Leqdic-agi di tmezgida, yal yiwen yesɛa leqdic yemxalafen ɣef wayeḍ. Ayɣer? I wakken ad d-uɣaleɣ belli tamezgida-agi, ihi, akken t-id-iwḥa Wunnat, t-id-yenna Paul, Bulus, isem-is tura, Corinthiens, hein, Corinthiens 12, verset 27. Yenna-yas ihi, kunwi merra d tafekka n Lmasiḥ, yal yiwen deg-wen d aselqim di tafekka-s. Hein, nous sommes le corps du Christ. Mkul yiwen deg-s amkan-is. Ihi nekkni merra, ass-agi-nni, nuɣal amek, am lɛebd yesɛa ifassen, iḍarren, yesɛa allen, yesɛa imẓaɣ, tafekka-agi ur tezmir ara ad telḥu ḥala s ifassen, neɣ ḥala s iḍarren, neɣ ḥala s uqerru. Ilaq, yeɛni, ad yili lxilaf-agi gar-asen merra, i wakken ad ttleḥḥun tafekka-agi. Ur nezmir ad d-nini belli aqerru n tfekka-agi d Lmasiḥ, akken i s-d-yenna gma-tneɣ Lyas Iskili. Donc, d awal nniḍen, ma yehwa-yak ar zdat ad nuɣal ɣer ɣur-s, xaṭer akken i qqaren, d awal yesɛan lmeɛna-is, yesɛa azal-is, ad nuɣal ɣer ɣur-s. Yerbeḥ, yerbeḥ. Aslama-k a Sufyan. Kas wa yiwet n latay ma tella. Kif lqahwa taberkant. Yiwet n lqahwa. Saḥit. Tanemmirt. Mi tenniḍ xaṭer thedreḍ-d ɣef lǧetta n Lmasiḥ. Akka. Ad d-iniɣ d asuji nniḍen, neqqim kan di l'église ad nuɣal ɣer usuji-nneɣ. Mi tikkelt nniḍen i k-d-fkeɣ asteqsi nniḍen. Xaṭer deg wawal n Sidi Ṛebbi, timezgida, ma d-qqar akka timezgida, tikwal nettu d acu lmeɛna-is, d anwa i tt-id-isbedden, degmi ilaq ad nuɣal ar lsas, wwin-d tmezgida, d acu-tt tmezgida? Xaṭer deg wawal n Sidi Ṛebbi, timezgida, akken d-nniɣ, eklizya, tettwaɛzel. D agdud n Sidi Ṛebbi, neɣ d arraw n Sidi Ṛebbi, d wid ixtar Sidi Ṛebbi, yeɛzel-iten-id si ddunit, akka meḥsub n lekmal, yerra-ten-id akka weḥd-sen, i wakken ad ten-yessizdig, i wakken ad ten-yerr d imqeddsen, i wakken ad ten-id-iheggi am teslit-is, akken i qqaren, am teslit. Ahat ad nuɣal ar zdat deg imeslayen-agi, meɛna mačči kan d awal kan d l'église, axaṭer tura aṭas les églises i yellan, nettmeslay ɣef les églises, yuɣal am wakken-nni iruḥ-as uzal i umeslay-agi n l'église, axaṭer aṭas i iɣilen dɣa d leǧwameɛ, akka ad tkecmeḍ ɣer l'église, ad tafeḍ ur teẓriḍ ara acu, ulac medden dinna, teǧǧaḍ kan l'église, mačči d win i d l'église, axaṭer win d axxam, ad iqqim am akken ad d-tiniḍ lǧameɛ neɣ d tafekka. Meɛna, l'église, akken i d-nenna, d wid i d-ikkes Sidi Ṛebbi, ikkes-iten-id ar ṭṭerf, yeɛzel-iten-id, d arraw-is, d tarwa-ines, i wakken ad ten-yessizdeg, ad ten-yawi di tmussni-is, ad ten-yawi di lbaḍna-ines. Akka? D ṣṣeḥ, axaṭer ku ad neddem di lmital awal-nni eklizya, yenna-k yella yiwen n ṣṣenf-ines, yella yiwen n lmeɛna-ines, c'est un rassemblement, meḥsub d anejmuɛ. Lmeɛna nniḍen, ekkaleo, c'est-à-dire ek, ça veut dire yeffeɣ-d sennig, yeffeɣ-d, donc mis hors de. Yettwakkes-d. Yettwakkes-d. Donc lmeɛna-agi nniḍen daɣen, c'est vrai. Xaṭer l'église tella d anejmuɛ imasiḥiyen izedɣen deg winat, di temnaḍt, neɣ gar wugad ur nettamen ara, meɛna ilaq ara ad ilin d wugad ibeɛden fell-asen, ilaq ara daɣen ad ilin d wugad yettɛicin am wugad-nni ur nettamen ara. Ilaq ad ilin d wugad ara d-yawin lemtel f wayen i yexdem Sidna Ɛisa deg wulawen. Donc, l'église mačči daɣen d tin ara d-naf di temnaḍt anda lɣaci, anda anejmuɛ-agi ur zmiren ad asen ɣur-s medden. Ad d-tiniḍ, par exemple, un monastère, ruḥen ad ɛezlen iman-nsen ɣer ṭṭerf. Ilaq ad ilin di tlemmast n la société, i wakken imdanen akk ara sen-d-izzin ad walin acu i ixeddem Sidna Ɛisa deg wulawen. Amin. Xaṭer ass-a llan kra ur numin ara, azekka ad sen-d-isawel Ṛebbi ad amnen, ad d-rnun, ad d-uɣalen am yiẓra-nni yeddren, kul yiwen icuba s aẓru yeddren, ara d-yaẓen akken ad yebnu le ṣṣur i yeɛnan timezgida. Xaṭer Sidna Ɛisa d aẓru n ṣṣeḥ. Waḍ, tura nekkni ɣur-neɣ di tmurt, ma akken ur nruḥ ad nebnu axxam, généralement ad t-naf iqqaz, ad yawi ixeddamen ad iɣez, umbeɛd neqqar-as amek ihi ma tufiḍ ṣṣeḥ. Neqqar-it akka ɣur-neɣ. As-tiniḍ, par exemple, as-tiniḍ i imeddakel-ik, as-tiniḍ amek akka aḥbib-nneɣ neɣ mazal ur yebni ara, akken mazal ur yufi ara ṣṣeḥ. Acu ṣṣeḥ-agi d aẓru. Xaṭer mu yufa, fu iger s lsas. Mu yufa ara ṣṣeḥ-nni, yesɛa lḥeqq ad ikemmel arma yexza. Llan kra sɛeddayen même lweqt-nsen di tɣuzi, xaṭer une fois yufa ṣṣeḥ, ayen i s-yehwan yessuli-t. Ad yebda ɣef ṣṣeḥ. Nekkni tura, Sidna Ɛisa, netta i d ṣṣeḥ n tmezgida. Nekkni irkelli d iẓra i yeṭṭfen ar ɣur-s, i wakken Isekka-yaneɣ di lebni n Voilà, isekka-yaneɣ di lebni. Donc, aẓru amecṭuḥ ilaq. Aẓru ameqqran ilaq. Zemreɣ ad d-mmeḍ kan imeqqranen. Nekkini, nekk ur xdimeɣ ara maçon, mais kra n tikkal xedmeɣ manœuvre, win i d-isawalen amaçon-nni, yeqqar-ak, awi-d, efk-iyi-d aẓru-yagi, awi-d ula nniḍen, awi. Donc, mxalafen, kul aẓru yesɛa amkan-is, kul amkan yeḥwaǧ aẓru-is, akken. Voilà, akka i d lmeɛna-s. Yelha, xaṭer akken d-tenniḍ, akka xaṭer tebdiḍ-tt-id f l'église, mi d-tenniḍ, ilaq ad tili di tlemmast n yimdanen, di tlemmast n temdint, neɣ di tlemmast, nezmer ad nuɣal ar zdat ɣer ɣur-s. Meɛna l'église mačči d amkan yeffren, neɣ anda llant tejmaɛin imasiḥiyen, neɣ wid yettamnen akka Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ad ffren iman-nsen, neɣ ilaq ad ilin am tafat-nni iceɛlen akkenni, i wakken s kra n win yellan di ṭṭlam, ad ten-id-iwali, ad tt-id-iwali, i wakken ad iqerreb daɣen ar tmezgida-agi, ad d-yawi aẓru-is ar lebni-agi. Xaṭer ma ulac, ad yuɣal d ayen nniḍen. Akka. Brahim, keččini d aqeddac di tmezgida, akka? Akka. Ma ulac aɣilif kan, ad k-id-steqsiɣ timezgida-nwen, amek i tettili, amek i tettɛici, amek i tettidir, d acu n lmeɛna i tesɛa, yeɛni, deg umkan-agi i s-ifka Sidi Ṛebbi? Timezgida si d-kkiɣ, d timezgida ifazen merra, ala. Timezgida andi i d-ruḥeɣ, akken i d-yenna Lyas, yerǧu mliḥ wawal-is, ila umecṭuḥ, ila, amek qqaren, ulemmas ameqqran. I wakken, akka i d-yenna, axaṭer axxam, nekkini, mon métier, c'est l'architecture. Axxam iḥwaǧ lxilaf-agi dans les matériaux, hein. Même Iṛumyen qqaren, chacun apporte une pierre à l'édifice. Hein. Et chacun apporte une pierre à l'édifice, et tma, seg wasmi, yeɛni, i s-yenna Sidna Ɛisa i Buṭrus, keččini i d aẓru n tmezgida-inu, yaxi, tura nezmer ad d-nini, yal yiwen seg-neɣ d aẓru n tmezgida-s, hein? Timezgida, bɣiɣ ad d-iniɣ, ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ, yeɛni, timezgida-inu neɣ timezgida-inek, timezgida n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yal yiwen yesɛa ayen ara d-yawi. I wakken lsas yeɣza déjà, lsas nufa-t, aẓru, voilà, aẓru n leslak nufa-t. Wagi d aẓru n leslak, aẓru n leslak d aqerru n tmezgida-agi. Ihi nekkni ass-agi ilaq yal yiwen deg-neɣ ad d-nawi, mkul yiwen, yeɛni, ayen yesɛa. Akka di tmezgida-nneɣ, ussan iɛeddan, nniɣ-as, di ssmana, acimi ur ttruḥuɣ ara ad lliɣ timezgida, i wakken ad waliɣ, yeɛni, ma yella widak bɣan ad d-ruḥen, ad d-inin d acu-t uxxam-agi. Yusa-d yiwen umɣar, 60 n yiseggasen iɛeddan akkenni, iruḥ-d, yesteqsa-yi-d, ini-d d acu-t uxxam-agi. Am akken d Ṛebbi i d-iweḥḥan, ilaq ad truḥeḍ ad telliḍ timezgida-agi. Ikcem-d ar daxel, iwala, yeqqar, ma zemreɣ ad ẓẓalleɣ, nniɣ-as, wagi d axxam n Ṛebbi, d axxam n yemdanen merra. Ikcem ar daxel, yeẓẓul. Mbeɛd ini-d, ak-fkeɣ kra iseqsiyen, yuɣal yesteqsa-yi-d. Awal yettawi-d wayeḍ, ufiɣ-d belli ihi tamezgida ilaq i medden merra. Tamezgida, nekkni, yeɛni, yumnen s Lmasiḥ, nettwasellek, lameɛna ilaq ad neḥṣu belli nekkni d tafat n ddunit, i tafat n ddunit-agi ilaq ad s-id-walin yal yiwen yettnadin udem n Sidi Ṛebbi wakken ad t-yissin. Amin. Tanemmirt-ik a Brahim. Lyas, ma uɣaleɣ-d ɣur-k, nniɣ, axaṭer ad nettmeslay akka ɣef lebni. Lebni d lmeɛna n ṛṛuḥ, yeɛni, mačči kan dɣa axxam-agi nettwali akka deg waydi nezdeɣ, neɣ i yezmer ad yili, axaṭer aṭas i yesɛan ara, aṭas n imasiḥiyen, wid lmumnin, yeɛni, ur sɛin ara dɣa lbaṭimu-agi, ttnejmaɛen di berra, ttnejmaɛen akkaki deg yexxamen-nsen. Yeḍra, ama dɣa d amkan kan d lǧameɛ-agi, wid ttnejmaɛen, mi neqqar tamezdayt, dɣa d tin kan i d l'église. Neɣ ad uɣaleɣ daɣen d asteqsi kan, axaṭer wagi-nni i yeffeɣ ciṭuḥ si lebni-agi, bac kan neffeɣ. Axaṭer aṭas qqaren-asen les groupes neɣ tijemmuɛin, meɛna nutni ahat d l'église neɣ ttekkan di l'église, amek? Acu tura di tazwara anda llan sin neɣ tlata msefhamen ɣef yisem n Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa yella yid-sen. Tura deg uxxam, neɣ deg walbeɛḍ n yimekwan n berra n taddart, neɣ deg, voilà, deg walbeɛḍ n yimekwan. Lmeɛna-s ilaq ad ilin tarbaɛt-nni msefhamen akken ad ɛebden Sidna Ɛisa. D wagi akk i d ṣṣeḥ. Xaṭer tzemreḍ ad tesɛuḍ axxam, ad d-taseḍ ar daxel-nni, ur temsefham ara. Yiwen balak ur yettuqen ara, balak yiwen ur yefhim ara, balak ur yessin ara. Netta ilaq di tazwara ad ili terbaɛt-akini, ilaq ad tili d tin icudden di liman sɣur Sidna Ɛisa. Tis snat, bac ad txedmeḍ, bac ad nili neddari, ama ad d-iwet ugeffur, iṭij, ilaq ad yili umkan. Ur tezmireḍ ara ad tettnejmiɛeḍ kan. Nekkni cfiɣ zik di taddart-nneɣ, acḥal ayagi zik, asmi numen, ur nesɛi ara axxam, amkan. Nettnejmaɛ akka di lexla yakk. Waḍ amek, berra n taddart. Mais di ccetwa, par exemple, ilaq ad nruḥ ad d-naf albaɛḍ icwan akka, mecṭaḥ. Ad ɣ-tefk akka tasarut-nni n Ɛelǧiya, ad k-tini tasarut, ḥma ḥadret ad tcarem times. Xaṭer sa, icur dinna, ad iruḥ, ad iɣer kullec. Et on faisait attention. Din, c'est des choses plus simples. Donc, axxam akken i s-yehwa yella. Ur netteḥwiǧ ara ad yili d win ay yesɛun alay, neɣ win. Ilaq ad ilin akk wigad ad d-ikecmen ad afen amkan-nsen daxel. ad ɛebden di sserriya daɣen, ad ɛebden daɣen s wul-nsen. Wagi akk i d ṣṣeḥ. D awal igerrzen mliḥ, mliḥ, xaṭer rǧiɣ ad d-tiniḍ akka, xaṭer axxam-agi daɣen n Sidi Ṛebbi, neɣ timezgida, akken neqqar, mačči d amkan kan anda ttemlilin watmaten d tiyessetmatin i wakken ad xedmen tameɣra, ad ceḍḥen, i wakken ad zhun, i wakken ad hedṛen. Lameɛna d axxam n wayd i ilaq ad ɛebden Sidi Ṛebbi, axaṭer uqbel ad yili dɣa d tamezgida n yimdanen, akken d-nenna, aqerruy-is d Lmasiḥ, ad yili d amkan n wayd yettɛebbiden Sidi Ṛebbi, ttɛebbiden s tidet, s ṛṛuḥ akked tidet. Akkagi. D awal igerrzen, xaṭer daɣen awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d di tebrat n Ifasus, tabrat n Ifasus, Éphésiens, ixef wis 2, taṣeddart tis 21, yeqqar-ak belli waki d axxam n Sidi Ṛebbi. Le sanctuaire, le temple de Dieu, d axxam, d tafekka daɣen n Sidi Ṛebbi, deg-s i ilaq ad neɛbed, d netta i tt-isbedden. Akken i d-yenna daɣen, s kra n win ay ihudden axxam-iw, ad ittwahudd. Ad t-ihudd Sidi Ṛebbi, akka, mačči d bab n lbaṭel, mačči d ayen n diri i ixeddem, lameɛna ur yettaǧǧa ara, amek ad d-tiniḍ, yewweḍ, iḥureb ɣef tmezgida-ines, iḥureb ɣef tfekka-ines, imi yewɛed s kra n win i t-ihudden, s kra n win yebɣan ad ihudd timezgida-ines neɣ tafekka-ines, netta s yiman-is ad izwiren deg-s, ad t-ihudd. Akka? Oui. Brahim, acu tenniḍ deg wawal-agi? Akka, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, timezgida mačči kan d axxam, amek i s-qqaren s teqbaylit, Étienne, selon Actes 6, Étienne, d amasiḥi amezwaru i nɣan, imi yenna-yasen, amek ara terrem Sidi Ṛebbi deg uxxam, imi Sidi Ṛebbi, son trône, c'est le ciel, et son marchepied, c'est la terre. Donc, amek ara t-nerr deg uxxam? Tamezgida, ilaq ad neḥṣut belli d nekkni d tamezgida, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yezdeɣ deg-neɣ, akken i d-yenna Lyas, ilaq-aɣ uxxam i wakken ad ndari, d lehwa neɣ d asemmiḍ, acu, ilaq ad nuɣal au sens véridique de l'église, hein. Lmeɛna-ines n ṣṣeḥ, lmeɛna-ines n ṣṣeḥ, d tagi tamezgida. Ilaq ara d-nini, ass-agi, di tmura, yeɛni, n lɣerb, d Fransa, d Ṭṭelyan, d Marikan, nettruḥu ar tmezgida i wakken ad nwali ccbaḥa n tmezgida. Nekkini d amezwaru, je suis fasciné, hein, par l'architecture des églises, hein. Mais i wakken ad nwali kan axxam. Acu, imdanen merra ttun d acu i d tamezgida. Imi nettwali kan ccbaḥa-agi, lebni-ines ɛlayen, icebḥen, ifazen aṭas. Ilaq ad nuɣalet belli akka d-tenniḍ ula kečč a Arezqi, tamezgida anda ad nebcer awal n Ṛebbi. Tamezgida anda, axaṭer aṭas i qqaren, nekk ɣriɣ awal n Ṛebbi, lameɛna ur umineɣ ara belli d Ṛebbi, axaṭer ur teqqareḍ ara taktabt n Sidi Ṛebbi seg wul yeṣfan i wakken ad testeṛḥbeḍ s, amek ad k-d-iniɣ, s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i wakken ad d-ikcem ar ɣur-k. Amin. Tanemmirt d tameqqrant ɣef imeslayen-agi, xaṭer akken d-nenna akka timezgida daɣen akken d-nenna d axxam n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ma nwala-t di Linǧil, mi d-yeddem akken aɛekkaz neɣ akrafac, mi s-qqaren, yesserwet deg yid-sen, yenna-yasen, axxam n Baba Ṛebbi, neɣ axxam n Sidi Ṛebbi, ur yettili ara d ssuq, ad yili d axxam n leɛbada, d axxam anda ttɛebbiden isem-is, anda ad ttḥemmiden isem-is, anda ay ɛacen isseɣ-agi neɣ lɛalaqa, xas akken d nekkni i d lǧetta-ines, axxam n Sidi Ṛebbi ad yeqqim d axxam n Sidi Ṛebbi s tidet, mačči d axxam, akken akka, akken i s-yehwa ad yili s l'architecture-ines, neɣ acu, awi-d kan ad ilin imqeddsen zdaxel-is, d amkan d tadarit, ttdarin imasiḥiyen. Acu i yebɣa ad d-yini Sidna Ɛisa, am akken i s-nnan inelmaden-is, lǧameɛ iqedsen, lǧameɛ n Yurucalim ifaz, yenna-yasen, lǧameɛ-agi ad tettwalim, ad yerreẓ, ur d-yettɣimi ara weẓru ɣef weẓru, nuɣal ɣef yeẓra-agi. Yenna-yasen, umaren kan ad t-bnuɣ di tlata wussan. Dɣa wiyaḍ wehmen, nnan-as, amek ad tebnuḍ kečč lǧameɛ di tlata wussan? D acu lmeqsud-ines dagi? Ɣer lmeqsud-ines, lmeɛna-ines tella di ṛṛuḥ. Lmeɛna-s, asmi ara yemmet Sidna Ɛisa ɣef umidag, ad d-iḥyu ass n wis tlata, dinna ad tili talalit tajdiṭ di mkul yiwen, di mkul yiwet yumnen yis di ṛṛuḥ. Ad nuɣal akk d iẓra yeddren di liman, dinna lǧameɛ-nni ad yili yebded di telt ayyam. Donc, lmeɛna-s, Ur nezmir ara ad nerr Sidi Ṛebbi di tbewwaṭ, neɣ di tsenduqt, ad d-nini nruḥ ad t-neɛbed dihinna, neɣ ad t-neɛbed dihinna. Sidna Ɛisa, nekkni yakk nuɣal, nous sommes tous les temples du Saint-Esprit. Nuɣal akk d ixxamen n Ṛṛuḥ Lqudus, di liman di Sidna Ɛisa. Yedduklen deg yiwen uxxam. F wanect-agi, axxam-nni deg waygan diri, ad yili kan d taddarit. Mačči d axxam-nni n ṣṣeḥ. Reqqem-it, neɣ sebɣ-it, neɣ eǧǧ-it, ad iqqim kan akkenni. Ṣṣeḥ, d ulawen-nni akk ad d-yasen, ay yettwacaren sɣur lqedra n Sidna Ɛisa. Amin. Di leqdasa, di liman, di ṛṛuḥ, d tidet. Tanemmirt, ad nuɣal ahat tikkelt nniḍen, deg wahil nniḍen, ar sujet-agi. Uqbel ad nfak tadwilt-agi, xaṭer lweqt idhem-aneɣ-d, ad s-nini kan i yemma Nunur, mi tesseḥḍer-itt teswiɛt gar-aneɣ, ad s-nini tanemmirt-ik, mreḥba yes-k. Ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-tawiḍ yiwen n ccna i d-nsel. Qqimet-d yid-neɣ akked ccna-agi n gma-tneɣ Nunur. Nettmenni ad yili nella d ifessasen fell-awen. Nekk ad d-iniɣ kan lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, di tudert-nwen, deg uxxam-nwen, lferḥ ameqqran fell-awen. Qqimet-d yid-neɣ akked ccna-agi n gma Nunur. Ttmenniɣ ayen akka d-nehder akka, d ayen, yeɛni, xas akken ur t-id-niwi ara s telqay meqqren, xaṭer ur nesɛi ara lweqt i wakken ad d-nini kullec. Meɛna ttmenniɣ ad yili d ayen swayes i tesfaydim. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Qqimet-d yid-neɣ. Amin. Tanemmirt, Arezqi. Ad nali ccna, isem-is ccna-inu Ur ndemmeɣ. Ur ndemmeɣ. Ur ndemmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ay xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Yella webrid i s-yehwan iwwi-t, ya nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, yakken i tt-ẓriɣ nekkini. Yella webrid i s-yehwan iwwi-t, a nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, yakken i tt-ẓriɣ nekkini. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ya Ṛebbi, yak nessuter, ay Lezzayer acḥal tuḥwaǧ-ik. Yekkes ṭṭlam yettiɣummen, acreq-d fell-as tafat-ik. Ya Ṛebbi, yak nessuter, ay Bgayet acḥal tuḥwaǧ-ik. Yekkes ṭṭlam yettiɣummen, acreq-d fell-as tafat-ik. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ad ayen yid-k ad qqimeɣ. Ayen n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧuɣ melmi ad k-ẓreɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ay ttraǧuɣ melmi ad k-ẓreɣ. Ayen n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧuɣ melmi ad k-ẓreɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, Lmasiḥ ay itbeɛ.